अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना
غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. इसका तर्जुमा है इस आयत का कि अल्लाह की मसाजिद तो वही बात करता है जो अल्लाह पर ईमान लाए और यौम आखिरत पर ईमान. Bu o demin okuduğum ayetin meali şöyledir. Allah-u Teala'nın ayetleri yalnız Allah'a inananlar, inanırlar, ahiret gününde inananlar ve namaz kılanlar ve zekat verenler ve Allah'tan korkmayanlar. Bunlar hidayet kavuşmuş insanlar arasına girecekler. Bugün Allah-u Teala'nın lütfuyla Kanada'nın bu bölgesinde bu British Columbia olarak isimlendirilir Ahmediye cemaatine kendi camilerini yapmaları kendilerine nasip olmuştur. Tabii ki aranızdan bazı aileleri buraya geldiler. 40 seneden fazla zaman geçmiştir. Belki 50 sene geçmiştir. Ancak 25-30 seneden beri burada yaşayanlar belki de çok sayıdadırlar. Ancak cami yapmanız şimdi size nasip olmuştur. Tabii ki bir merkeziniz vardı. Namaz kılmak için bir salon vardı, bir misyon vardı. Merkez belki o sebepten dolayı tam cami yapmaya sizin dikkatiniz çevrilmedi. Tabii ki bir derece kadar tabiat bakımından ve cemaatin bir yerde birleşmeleri konusunda ihtiyacı tamamlanmış olduğu ancak caminin bir önemi vardır. Caminin minareleri ve kümbedinin ve minarelerinin cemaat üyeleri üzerinde de bir etkisi vardır ve etrafta ve diğer yabancılar üzerinde de bir etkisi olur. İslam'ı tanımanın yeni kapıları açılır. Tebliğ için yeni yollar açılır. Bu sebeptir ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam camileri yapmak konusunda çok dikkatimizi çekmiştir. Ki burada böylece cemaat arasında birlik olacak ve tebliğ dahi genişleyecektir. Şüphe yoktur ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ister garibane küçük bir cami olsun ancak bu cami yapmak gereklidir. Onun için belki de bazı zihinlerde bu düşünce olabilir. Biz o kadar büyük cami niye yapıyoruz? Ya camiler. Çünkü bazı cemaatler tarafından camilerin talebi çoğalmaktadır. Bazı kimselerin imkanları azdır ve merkez bakımından onlara para verilir, yardım edilir. Onun için düşünülebilir ki küçük camiler olsun. Bu aynı parayla daha büyük, daha fazla camiler yapılabilir. Ancak temel bir usul eğer kafamıza koyarsak belki bu soru ortaya çıkmaz. O da şudur ki innamal amalu bin niyat. Ameller niyetlere göredir.
Vancouver, मेरे ख्याल British Columbia'nın en büyük şehridir. Ahmedilerin sayısı dahi ये कोई बड़ी मस्जिद नहीं है. zannederim bu şehirde en fazladır bu eyalette अपने ve sizin sayınız bakımından जो तबलीग के रास्ते bu çok büyük bir cami değildir. वो भी हमसे तकाजा करते हैं Sonra Yüce Allah कि हमारी जगह भी kendi lütfuyla tebliğin kapılarını açmaktadır. में Onlar dahi bizden isterler ki तो इस्लाम के bizim yerlerimiz dahi geniş olmalı. जिसमें अल्लाह ताला Sonra bizim yerlerimizde genişlik मकान Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın मकान को şu ilham bakımından da gereklidir. Allah-u Teala dedi ki सिर्फ vasse makanaka, घरों में मेहमान ठहराने के लिए नहीं, kendi evini genişlet. Yerin genişletilmesi yalnız जलसे की वजह से नहीं evlerde misafir barındırmak için değildi. कि वो सिर्फ नहीं, İnsanların gelmesi neticesinde celsa sebebinden dolayı değildi. Aksine mescidler, साजिद की वसत भी camilerin genişliği için dahi bu pek gereklidir. में Bu ilhamdır. इस्लाम को अल्लाह ताला Ve camilerin genişliği dahi aynı zümreye girer. Sonra bu zamanda इब्राहीम अलैहिस्सलाम Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a खाना का Yüce Allah तामीर हुई. İbrahim diye muhatap olmuştur. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla तौहीद के क़याम Beytullah'ın binası yapıldı, की बुनियादों पर उस्तवा tamir edildi. Yüce Allah-u Teala'nın ilk evini tevhidin kıyamı için tekrar temelleri üzerinde bina edildi ve Allah-u Teala'nın sözlerine göre ये दुनिया जानेगी, Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla लेकिन इसमें कोई शक की बात नहीं कि dünya bunu görecek ve görmektedir de. शाम की नशत सानिया Ve şüphesiz bunda bir şüphe yoktur ki और रूहानी लिहाज से खाना काबा की तामीर के मकासद को İslamiyet'in tekrar canlanması kendisi vasıtasıyla oldu इस्लाम के ve manevi bakımdan Beytullah'ın binasının gayelerini bu zamanda और Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla tamamlanacak bunlar मस्जिद ve dünya bunu görecektir. पूरा करने के लिए तामीर की जाती हैं कि खुदाए Camiler वाहिद की इबादत के लिए जो लोग जमा हों, hangi gayeler ile onları tamamlamak için bina ediliyorsa şu gayelerle ki Allah-u Teala'nın ibadeti için insanlar bir araya gelsinler. Toplansınlar bir yerde ve bu bakımdan dahi कि असल चीज bizim dahi caminin yapımına dikkat etmemiz gerekir. मुताबिक वो नीयत है Onun için söylediğim gibi asıl gaye Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in और हमारी नीयत sözüne göre niyettir कायम करनी, ki o niyette ile bir iş yapılır. ज्यादा से ज्यादा लोग Ve bizim niyetimiz Allah-u Teala'nın tevhidini yerleştirmek, bina etmek, onun mesajını iletmek, yaymak ve en fazla insanlara अपनी हालतों और अपनी नस्लों की हालतों में Allah-u Teala'nın vehdaniyetinin bayrağı altında toplamaktır. और ये इनकलाब पैदा करते हुए Kendi durumlarımızı ve nesillerimizin durumlarında manevi bir inkılap yaratmaktır. आगे झुकने वाला बनाना है. Ve bu inkılap yaratarak लोगों के क़याम के लिए kendimizi ve kendi nesillerimizi बुरुए का Allah-u Teala'nın tek olan Allah-u Teala'nın önünde eğilenler yapmalıyız. Namazları ikame etmek için bütün çabalarımızı yerine getirmeliyiz. Onları bütün çabaları sarf etmeliyiz. छोटी नजर आएगी. Camileri bu gaye ile बस जब ये नीयत öyle doldurmalıyız ki onlar mekan bakımından küçük görünsün. वो दिखावा नहीं होती, Niyet bu olursa की रजा को हासिल करने वाली होती है. o zaman zahirde büyük camiler dahi मुझे यकीन है bir gösteriş değildir. Aksine Allah-u Teala'nın rızasını elde eden olur. बात करना Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla inşallah ben kesin biliyorum bu bölgede yaşayan Ahmediler
bu इस्लाम camileri dolduracaksınız. को फैलाने वाले हों, Eğer bu niyet ile अपनी रूहानी caminin hakkını verenler olursanız, o zaman nerede İslam ve Ahmediyetin mesajını yayan olursanız, से जोड़ manevi ilerlemenizde ilerleyenler olursanız, बनेंगे। kendi nesillerinizi tek Allahu Teala ile birleştirerek onların dünyalarını ve ahiretini dahi süsleyeceksiniz ve onun için bir vasıta olacaksınız. Aynı yerde Allahu Teala'nın rızasını elde ederek onun mükafatlarının yağmurunu kendi üzerinde yağdığını göreceksiniz inşallah Teala. का हसूल Ve Allahu Teala'nın lütuflarının yağmuru yağdığı zaman एक एक शहर में niyet yalnız कई मसाजिद बनाने की Allahu Teala'nın rızasını elde etmek olursa, o zaman नीयत her şehirde के birçok cami yapmak dahi inşallah Allah-u Teala nasip eder. Onun için niyetiniz şimdi bu olmalı ki मसाजिद की gelecek camimiz için छोटा करते चले जाना। 30-40 sene beklememeliyiz. हमने मस्जिदें Bu cami ve buna benzer birçok caminin yerlerini küçültmeye devam edeceğiz. Biz और उसके हुक्म के मुताबिक camileri doldurarak अपनी जिंदगियों Allah-u Teala'nın ibadetinin हाल कर hakkını vererek मसाजिद की तंगी को ve onun emrine göre अपने पर kendi hayatlarımızı ताला के फजलों ona göre ayarlayarak camilerin darlığını को के बढ़ाते kendi üzerimizde Allah-u Teala'nın lütuflarının genişlemesi için bir yol yapmalıyız. Allah-u Teala'nın lütuflarını çoğaltmak için bir vasıta kılmalıyız. Onun için eğer bugün biz bu niyet ile kendi camilerimizin açılışını yapıyorsak, मदावा करने şüphesiz şimdiye kadar biz और जिन इलाकों में मस्जिदें नहीं है इस मुल्क में şimdiye kadar cami yapmamızın ilacını, tedavisini yapacağız ve hangi bölgelerde bu ülkede camiler yoksa oralarda dahi bu caminin açılışıyla buna dikkatimizi çevrilecek ve yine o zaman tedavi olacak. Tedavisi. Unutmayalım ki söylediğim gibi caminin kendi bir önemi vardır. Ve merkez ve salonlar o yere giremezler caminin durumuna. Şüphesiz cemaatin bir yerde bir toplanması için bir mutlaka bir yer bulunur kendileri için. Ancak caminin ismiyle manevi bir alaka olur. Hislerin durumu ne olursa o अब जमीनें खरीद tam bir cami olmadan olmaz. Bu insanın psikolojisidir. के हॉल बना Onun için her nerede बाकायदा मस्जिद बनाए şimdi yerler satın alındıysa orada एक जमात yalnız merkez yapacağınıza, salon yapacağınıza tam olarak cami yapınız. है उससे वो चाहते हैं Kanada'da करना चाहिए। bir cemaat hakkında ben öğrendim अल्लाह ताला का शुक्र ki onların toprağı vardır, sahaları vardır ve para istiyor ki burada salon yapmak istiyorlar. Ancak रुझान रखते हैं उनमें से अक्सर Allah-u Teala'ya şükür ediyorum ki tekrar अल्लाह ताला onların düşünceleri sorulduğu zaman onların çoğu şuna meyillidir ki orada cami yapalım. तौफीक दे Allah-u Teala जहाँ मस्जिद oradaki bütün cemaatlere kendi camilerini yapmalarını nasip etsin. Her nerede caminin तमीर के बाद yapımı için planlar söz konusu ise और खुलते हैं। şüphesiz camiler गुज़श्ता माह camilerin yapımından sonra tebliğ kapıları dahi açılacak ve açılırlar. अब जो Geçen ay आ रही हैं ben Valencia'nın camisinin açılışını yapmıştım İspanya'da Mart sonunda. इस्लाम Şimdi oradan gelen raporlara göre gayri Ahmediler buna dikkat ettiler. İslamiyet hakkında और जमात का तारुफ हासिल कर रहे bilgi ediniyorlar. हैं इंशाल्लाह Aynı şekilde gayri Ahmedi Müslümanlar dahi namaz kılmak için geliyorlar हकीकी इस्लाम ve cemaatin tanımını alıyorlar. İnşallah Teala onlardan fıtratı said olan Ahmediyet yani gerçek İslam'a girmek kendilerine Allah-u Teala nasip edecektir. को हकीकी Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a
Allah-u Teala bazı görevler vermiştir. Onlardan bir tanesi budur ki सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Müslümanlara gerçek İslamiyet'in talimatı verilsin. उस शरीयत को लागू किया जाए। Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in अल्लाह ताला ने getirmiş olduğu din üzerinde birleştirelim. Aynı şeriyet फरमाया yürürlüğe koyulsun. Resulullah üzerinde inmiş olan şeriyet. Allah-u Teala Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ilhamın dedi ki इस्लाम bütün Müslümanlara, yeryüzündeki Müslümanları topla. Allah dinin vahid. जो रूए जमीन पर है Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu açıklarken diyor ki किस्म का अमर है। bu konu ki bütün Müslümanları, yeryüzündeki bütün Müslümanları topla. Allah dinin vahid. Bir tek din üzerinde. Bu özel bir emirdir. अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम के लिए भड़काई हुई आग को फरमाया Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın örneğini vererek dedi ki nasıl Allah-u Teala Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam için इसी तरह पूरा हो। ateşi söndürmüştü. Demişti bardan ve selama soğu ver dedi चाहता है ve aynen bu emir tamamlandı. Onun için benim bu ilhamımdaki olan emir dahi buna benzer. Allah-u Teala ister ki yeryüzündeki Müslümanlar bir din üzerinde और वो होकर रहेंगे। हाँ इससे ये मुराद नहीं है कि उनमें कोई birleşsinler किसी किस्म का भी इख्तिलाफ न रहे। ve mutlaka onlar birleşecekler. Evet, bundan bu murad değil ki जो काबिल जिक्र onlarda काबिल एतराज नहीं। hiçbir şekilde bir ihtilaf baki kalmasın. İhtilaf kalacak fakat o öyle olacak ki zikir edilmeye değer ve itiraza edilmeye değer itiraza değer olmayacak. Onun için Müslümanlar olsun, gayrimüslimler olsun hepsi için hidayet yolu artık Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla vardır. Bu ülkede dahi ve bu şehirde dahi 100 binlerce Müslümanlar yaşıyorlar. मनफी और Şüphesiz bu cami दोनों रंग में onların dikkatini çekecek. जिक्र होगा Bu caminin yapımıyla और इस जिक्र की वजह से olumlu ve olumsuz her iki şekilde gayri Ahmediler ve gayri Ahmediler buna dikkat edecekler. इसके लिए भी आपको अपने Bunun zikri orada olacak ve bunun zikrinden dolayı sizin tebliğ yollarınız daha da açılacak. बाद दूसरी जिम्मेदारी Bunun için dahi daha şimdiden hazırlanmalısınız. Onun için caminin yapımıyla birden sonra ikinci sorumluluk जाहिर है üzerinizde düşmeye devam edecek. करेंगे तो जहाँ Tebliğ için अपनी लिहाज से तैयार करेंगे वहाँ अपने अखलाक açıktır ki siz kendinizi hazırlarsanız करेंगे और करने eğer nerede bilgisel olarak hazırlarsanız aynı yerde kendi ahlak vasıflarınızı en yüce mertebeye ulaştırmaya çalışacaksınız ve çalışmalısınız da. Yoksa बरकत के iş ve söz arasındaki tezattan dolayı hiç kimse size yanaşmayacaktır. Onun için caminin yapımı चले जाते हैं ile kişisel olarak bereketler kapısı açılır. फजल से इस तरह नाज़िल Bu bir mümini onun imanında kuvvetlendirirler. अल्लाह ताला ने Ve cemaatin bereketleri Allah-u Teala'nın lütfuyla öyle nazil olur ki फरमाया है insan hayret içinde kalır. मस्जिद के एहतराम के Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de camiyle alakalı olarak मस्जिद değişik yerlerde के bahsetmiştir. बारे में भी बताया है Caminin saygısını खुशियात के बारे में भी बताया है ve saygısı için ve onun gayelerini dahi beyan etmiştir. Camileri dolduranların özelliklerinden dahi bahsetmiştir. पहली बात ये बयान की Şimdi कि मस्जिदों को आबाद demin okuduğum ayette अल्लाह ताला पर Allah-u Teala camiyi dolduranların zikri vardır. İlk olarak dedi ki camiyi dolduranlar Allah-u Teala'ya inananlardır. कुछ मयार खुदा ताला ने Şunu demek ki biz Allah-u Teala'ya inandık yeterli değildir. कि अगर ईमान के ये मयार Bu imanın dahi bazı ölçülerini beyan etmiştir Allah-u Teala. Allah-u Teala der ki वरना ईमान कामिल नहीं है eğer imanın bu ölçülerine अल्लाह ताला मुस्लिम कुरान के en yüksek seviyelerine ulaşırsanız o zaman tam kamil müminsiniz. Yoksa imanınız kamil değildir daha. वो लोग जो
Allah-u Teala mesela Kur'an-ı Kerim'de der ki قَالَتِ الْاَعْرَابُ آمَنَّا Arabiler derler ki biz, Bedeviler derler ki biz müminiz. Yani zahirde din bilgiden mahrum yahut az dereceyle olanlar. Onun için Allah-u Teala ile alakalı ve iman konusunda ileri adım atmadılar. Allah-u Teala cevaben der ki demeyiniz ki biz iman ettik. Kul lam tu'minu velakin kulu aslamna. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bunları anlat, siz iman etmediniz. Ancak siz deyiniz ki biz zahiri olarak itaat ettik. Hangi sebepten dolayı olursa olsun olabilir. Onun için kelime-i şehadeti okuduktan sonra imanda ilerleme göstermek, Allah-u Teala ile alaka kurmak, onun ibadetine dikkat, Allah-u Teala'nın rızası uğruna her fedakarlık içine hazır olmak ve onu ileri sürmek, Allah-u Teala'nın emirlerine bağlı kalmak, uymak. Asıl budur. İslamiyet'i kabul ettikten sonra bir mümin bunlarda olmalı bir müminde ve bir Ahmedi'de de bunlar olmalı. Yani manevi ilerlemenin her günü yeni bir şan gösteren olsun. İnsan kendi zatında onu görsün. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuda der ki mümin öyle insanlardır ki onların amelleri onların imanlarını şehadet ederler. Onların kalpleri üzerinde iman yazılır. Ve onlar Allah ve onun rızasını her şeyden daha üstün tutarlar. Ve takvanın ince yolları üzerinde onu benimserler, Allah-u Teala'nın rızası uğruna ve onun sevgisine mahvolurlar. Ve her şey put gibi Allah-u Teala'ya gitmeye mani olan, ister ahlak durumu olsun, ister gaflet ve tembellik olsun, hepsinden kendilerini uzaklaştırırlar. Kısacası bu ölçülerdir. Biz bunları benimsemeliyiz. Bu ölçüler olursa, biz Allah-u Teala'ya iman edenler olursak, o zaman biz Allah-u Teala iman edenler olarak isimlendirilebileceğiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın tanımını yapmıştır. Takvanın ince yolları üzerinde yürürler. Allah-u Teala'nın rızası uğruna takvanın ince yollarını şöyle beyan etmiştir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam. Allah-u Teala'nın hakkını dahi vermek ve onun mahlukatının hakkını dahi vermek. Kendi bedenlerinin her parçası ve her uzvu Allah-u Teala'nın emirlerine tabi kılmak. Her nerede kendi uzuvlarını kötü yol işlerden kurtarmak, aynı şekilde düşüncemizi de temiz tutmak. Onun için namazlarda da Allah-u Teala'ya dikkatimiz çevrilecek. O zaman ancak Allah-u Teala'nın uğruna namazlarını da kıyam edeceğiz. Eğer düşüncelerimizin merkezi yalnız maddiyat olursa ve dünyanın lezzetleri olursa, o zaman namazlarımızda dikkatimizi toplamayacağız. Zahirde insan namaz kılmakta olur ama onun düşünceleri başka yerde olur. Sonra dedi ki Allah-u Teala'nın sevgisinde mahvolmak için mahvolanlar asıl mümindirler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir müminin şu tanımını beyan ettiği alametini, onun kalbi bir namazdan ikinci namaza kadar camiye takılı olur. O bekler ki ikinci namazın vakti olsun ve ben camiye gideyim. Dünya işleri dahi gereklidir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize şunu beyan etmiştir açık olarak. Her kim kendi işlerini kendisine havale edilmiş olan işlerinin hakkını vermezse o dahi yakalanmaya, ceza görmeye değerdir. İster ticaret olsun, ister iş olsun, ister tarım olsun. Ne olursa olsun. Ancak bu dünya işleri esnasında dahi Allah Teala'yı unutmaması gerekir. Ve Allah-u Teala eğer kafasında olursa o zaman zihninde olacak. Ben bu işi Allah-u Teala'nın emrine göre yapıyorum.
diye bunu düşünürse o zaman iman ile onun hakkını vermeye de çalışacaktır. Yani kendi işinin hakkını verecektir. Ve hiçbir şekilde caiz olmayan istifadeden de korunacaktır. Sonra bir mümin için dünya işlerinde dahi din olur. Çünkü Allah-u Teala'nın hatırası ve onun rızası daima gözlerinin önünde bulunur. Eshablar bizim gözlerimizin önünde bazı örnekler ileri sürdüler. Onlar yalnız bizim için gelip geçici olarak haz almamız için değil, methetmek için değildi. Onlar bizim methemize ihtiyacı yoktur. Onları Allah-u Teala methetmiştir. Allah-u Teala onlara bir diploma vermiştir. Allah-u Teala onlardan razı oldu. Onun için kim ile Allah-u Teala razı olursa bir insana muhtaç kalmaz ki o onu methetsin. Evet, bu örnekle bize şunu gösterir. Eğer siz onların örneğine bağlı kalırsanız, Allah-u Teala'nın sevgisini göz önünde bulundurarak dünya işlerini yaparsanız, hayat işlerini, o zaman Allah-u Teala sizleri dahi kendi rızası yolunda yürüyenler kılacaktır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, eğer imanın üstün mertebesine geçmek isterseniz ahlak vasıflarınızı da düzeltiniz. Ahlak vasıflarının düzeltilmesi hukukul ibadetten tanınır. Yalnız namaz kılmak ve kendi düşünceyle Allah-u Teala'nın hakkını vermek insana Allah-u Teala'ya yaklaştırmaz ve iman vermez ona. Toplumun haklarını dahi onların eda etmesi dahi bir mümin için pek gereklidir. Sonra dedi ki, tembel zamanında dahi bundan da korunun. Çünkü bu dahi Allah-u Teala'dan uzaklaştırır. Çoğu kez 5 vakit namaz kılmayanlardan sorarsanız, ben sormaya devam ediyorum, soruyorum arada bir. Cevapları daima şu olur, tembellik olarak ileri sürerler. Sonra bu tembellikler Allah-u Teala'nın sevgisinden de gafil kılar ve bu gaflet yavaş yavaş dinden dahi uzaklaştırır. Ahiretin korkusu, Allah-u Teala'nın huzuruna gitmek korkusu dahi baki kalmaz. Onun önüne çıkmak korkusu. Onun için Allah-u Teala camiye dolduranların tanımını ahirete iman olarak beyan etmiştir. Bu hayata dahi bunların amelleri, onların mükafatı ahirette verilecek. Allah-u Teala'nın rızası için yapılmış olan ibadetler ve bu dünyada Allah-u Teala'ya olan iman, hidayete kavuşmuş olanların kılacak ve cennete varis kılacak. Dedi ki Allah-u Teala'nın camilerini dolduranlar, her nerede camiye giderler ve 5 vakit namaz kılarlar, aynı şekilde mal fedakarlığında da bulunurlar. Allah-u Teala'nın rızası uğruna mal fedakarlığında bulunurlar. Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaati mal fedakarlığı bakımından olağanüstü bir şekilde fedakarlık yapan bir cemaattir. Bir tabaka vardır ki olağanüstü bir şekilde fedakarlık yaparlar. Bu caminin yapımında dahi birçok insanlar vardır. Bir 100 binlerce para verdiler. Camiler için bazı gayri Ahmedi Müslümanlar dahi para verirler. Ancak Ahmedi'nin özelliği budur. Müstakil çanda dahi verirler. Sonra diğer hareketlere de katılırlar.
Onun için onların fedakarlıkları önemlidir ve özellikle bu maddi hayatta ve toplumsal ve iktisadi durumda. Allah-u Teala bütün bu fedakarlıkların mallarına dahi bereket versin. Yalnız bir amel, takvanın bir ameli insana takvaya ulaştırmaz. Yahut onunla iman kamil olmaz. Aksine bir mümin için Allah hakkı ve kul hakkı her ikisini vermesi gerekir. Kur'an-ı Kerim iman edenlerin birçok yerde bazı alametlerinden bahsetmiştir. Onlardan bir iki tanesini ben özet olarak söylüyorum. Çünkü bunları benimseyerek gerçekten insan hidayete kavuşmuş sayılabilecek ve caminin hakkını veren olabilir. Dedi ki وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ Mümin olanlar en fazla Allah-u Teala'yı severler. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam der ki sevginin sonu ibadettir. Onun için sevgi kelimesi kesin olarak Allah-u Teala için hastır. Sonra der ki ibadetin iki yeri vardı. Birisi insan Allah-u Teala'dan korksun ki ne kadar korkmak hakkı varsa o kadar korksun. Allah-u Teala'nın korkusu insanı temizlik kapılarına götürsün. Ve onun ruhu incelerek Allah-u Teala'ya doğru yürüsün ve abd oluşunun gerçek hakkı onun içinde ortaya çıkar. Bu korkudur. Ki Allah-u Teala'nın korkusuyla insanın kalbi erir ve insan onun önünde secde eder ve onun ibadet hakkını verir. Ve tam ibadet olmaya çalışır. Dedi ki İkinci yer ibadetin yeri şudur ki insan Allah-u Teala'yı sevsin. İbadetin sevgi hakkı ne kadar varsa. Onun için dedi ki وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ Ve dünyanın bütün sevgilerini fani ve gelip geçici saysın ve gerçek sevgili Allah-u Teala olsun. Bu iki haktır. Allah-u Teala kendisi hakkında insandan ister. Bu her ikisinin hakkını eda etmek için her çeşit ibadetin bir rengi vardır. Fakat İslam'da iki özel suret ibadetin hakkını vermiştir, şeklini. Korku ve sorgu öyle şeylerdir ki zahirde onların birleşmesi zordur. Ki bir insan korksun ve ondan sonra nasıl ondan sevgi elebilir. Fakat Allah-u Teala'nın korkusu ve sevgisinin başka bir rengi var. İnsan ne kadar takvada ilerlerse sevgi aynı şekilde çoğalacak. Çoğalmaya devam edecek ve ne kadar Allah-u Teala'nın sevgisinde ilerlerse o derece Allah-u Teala'nın korkusu azalarak nefretten tiksindirecek kalbinde nefretleri ve Allah-u Teala'yı yaklaştıracak. İşte bu bir mümin için bu makama geçmesi lazım. Sevginin değişik detaylarını benetmiştir. Hacdır, namazdır ve bu uzun bir konudur. Kısacası bu bir mümin bu makama ulaşmalı. Allah-u Teala'nın korkusu ve onun sevgisini elde etmenin vasıtası olsun. Bu derece ulaşınca insan tam olarak abid olur ve caminin hakkını veren olur. Bu makamdır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisine inanan her insanda onu yaratmak istiyordu. Onun için bu caminin yapımıyla kendimizi muhasebe etmeliyiz. Ne derece kadar biz Allah-u Teala'nın ibadetinin hakkını vereniz. Ne derece kadar Allah-u Teala'nın sevgisini taşıyoruz. Ne kadar birbirimizin hakkını veriyoruz. Çünkü ibadet hakkı takva olmadan olamaz ve takva Allah-u Teala'nın bütün haklarına amel etmeden insana nasip olamaz. Allah-u Teala bizim islahımız için Kur'an-ı Kerim'de birçok emir nazil etmiştir.
onlara etmek emredilmiştir. Onun için bir insan hidayete kavuşmuş sayılabilir. Bazı emirlere girmeden önce ben şunu beyan edeyim. Allah-u Teala bu ayette şunu demiştir ki, ben bunu okumuştum daha önce. فَأَسَا اُولَٰئِكَ اَنْ تَكُونُوا minel muhtadin. Bunlar hidayete kavuşmuş insanlar arasına girebilirler pek yakında. Bu murad değil ki bu amel yapacaklar ve şayet hidayete kavuşmuş olan olacaklar. Eğer iyi niyetle amel yapılırsa yine şayet söz konusu olsun. Hayır. Lugat sahipleri konusunda asa Allah-u Teala için kullanıldığı zaman bu demektir ki Allah-u Teala böyle insanları her bakımdan iman konusunda kuvvetli olanları zekat ve mal fedakarlık konusunda da Allah-u Teala'nın rızasını ararlar. Allah-u Teala dışında başka bir şeyden korkmazlar. Maddi bir korkudan onlar şüphesiz Allah katında hidayete kavuşmuş sayılırlar. Ve onların camiye gelmeleri ve Allah-u Teala'nın emirlerine bağlı kalmaları onları takva ve imanda daha da çoğaltacak. Ve onların ölçüleri, takvanın ölçüleri daha da yükselecek. Onun için biz şanslıyız. Aramızdan öyle insanlar ki Allah-u Teala'nın gözünde hidayete kavuşarak ona yakın olmaya çalışırlar ve ilerlerler. Sorumluluk konusunda da ben beyan edeyim bize bu yüklenmiştir Allah-u Teala bu sorumlulukları. Yahut Allah Teala bize bazı şeyler emretmiştir. Allah-u Teala der ki kuntum khayra ummetin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf ve tanhauna anil munkar ve tu'minuna billah. Siz en hayırlı ümmetsiniz. İnsanların faydası için ortaya çıkarıldınız. İnsanları hayırı tavsiye ediyorsunuz ve kötülüklerden alıkoyuyorsunuz ve Allah'a inanıyorsunuz. İşte bu ayet-i kerimede gerçek bir Müslümanın güzellikleri beyan edilmiştir. Kötülüklerden alıkoyan, hayırı tavsiye eden ve bu iş olamaz. Bir insan kendi sözünde aynı şekilde girmedikçe bizim amelimiz eğer sözlerimizden ayrı ise o zaman अपने जो लोग हैं उन पर भी हमारी बातों का असर नहीं होगा और गैरों की तो बात ही अलग है. Kendi insanlarımız üzerinde de dahi bizim sözlerimizin etkisi olmayacaktır. Yabancılar bir yana. Bu caminin yapımıyla söylediğim gibi tebliğ yolları açılacak. Ancak eğer bizim amelimiz öyle değilse Allah-u Teala'nın beyan ettiği gibi o zaman biz hayrı ümmet değiliz ve bizim imanımız dahi Allah-u Teala'ya üzerinde imanımız yoktur. Bizim namazlarımızda bir işe yaramaz. Bizim mal fedakarlıklarımız dahi Allah katında kabul edilmez. Bu iddiamız da doğru değil ki biz Allah-u Teala'nın korkusunu taşıyanlarız. Onun için Allah-u Teala'nın emirlerine göre kendimizi ayarlamak bizim ilk görevimiz ve ilk ihtiyacımızdır. Allah-u Teala'nın bir emri vardır. Kulu linnâse husna. Ve kulu linnâse husna. कि लोगों से नरमी और मुलातफत से बात करें. İnsanlara iyi sözler söyleyiniz. Kibarlıkla söz söyleyiniz. Bunun ilk açılışı bizim kendi aramızda olmalı. Ve özellikle görevliler buna dikkat etmelidirler. Tebliğden önce biz kendi camilerimizi öyle insanlarla salih insanlarla doldurmalıyız. Onlar Allah-u Teala'nın rızası uğruna onun ibadetin hakkını verenler olurlar. Ancak bazen şikayetler gelirler. Bazı görevliler kendi karakterleri öyledir ki
इस तरह दूसरों bazı kimseler kendilerini hayırın en üstün mertebede düşürler. Öyle insanlarla konuşurlar ki और उन्हें फिर दूर ले जाती हैं जमात से। diğer insanlara hissi olarak मस्जिदों eziyet verir ve onları cemaatten uzaklaştırırlar. Ve böyle insanlar वीरान करने का camiyi dolduracaklarına खैर उम्मत के लिए onları सबसे viran etmeye sebep olurlar. Onun için hayır ümmet için जैसा कि ilk olarak kendi ıslahımız gereklidir. Sonra söylediğim gibi के daima bu olmuştur. Camilerle birlikte tebliğin yeni kapıları dahi açılır. Burada लोगों में dahi inşallah Teala açılacaktır. आने वालों में İnsanlarda camileri mi görmek için gelenler için कायम करें। kendi dostlarımızda, çevremizde लोग आएं bu etkiyi kabul ettirin. कि अहमदी का हर Bu insanlar gelirlerse ve onu da kuvvetlendirin. भलाई के लिए होता Ki Ahmedi'nin her işi है। दुनिया में कायम होना diğer चाहिए। insanların hayırı için olur. इस्लाम Bu etkidir. Bütün dünyada bir Ahmedi hakkında bunu düşünmelidirler insanlar. Bu İslam ve Kur'an-ı Kerim'in talimatıdır. दूसरों का फायदा सोचते हैं Ki biz और kendi faydamız yerine diğer insanların faydasını düşünürüz. इसका इजहार करते हैं। Ve düşünmekle kalmayıp अमीर के साथ aksine fiilen onu biz gösteririz. Ve bu caminin yapımı ile birlikte bunu insanlar görecekler. Allah-u Teala kendi lütfuyla tebliğ yollarını açmaktadır. Bazı öyle hayret verici कोशिशों से नहीं हो सकता। açılışlar olur ki, yollar açılır ki biz insan kendi çabamızla biz onu elde edemezdik. Burada da göreceksiniz. Öyle irtibatlarınız olacak. Onun için sözünüzle ve işlerinizle bu irtibatlarınızı İslamiyet'in güzel talimatının दुर्विधा डालें इन राब्तों को। जैसा कि मैंने कहा कि आपके आपस के ताल्लुकात मोहब्बत और प्यार İslami talimat için bunun bir vasıta kılın. ज़ाती उसूल के Aranızda sevgi olsun. Aranızdaki sevgi इस तरफ भी Allah-u Teala'nın rızası uğruna कि तबलीग के लिए bunu da çoğalması lazım. Buna da dikkat edin özellikle. मजबूती के लिए भी जरूरी है। Ve tebliğ için bu da gereklidir. रज़ा को हासिल करने Ve cemaatin kuvvetlenmesi için de gereklidir. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için bu gereklidir. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Bu caminin yapımıyla cemaatimiz अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करने वाली हो, içten dahi kuvvetlensin. करने वाली हो, Allah-u Teala'nın emirlerine bağlı kalsın. Camiyi dolduran olsun. Aranızdan her birinizin kalbi एक मोमिन से öyle camiye takılı olsun ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beklemiştir her müminden. Bu cami Allah-u Teala'nın rahmaniyetini toplayan olsun. Bunun tanımı buraya gelen इस दरवाजे इस मस्जिद के her insan onu görsün ve tebliğin yeni kapıları açılsın bu caminin yapımıyla. आने वालों के लिए तो शायद इतना Şimdi caminin bazı özelliklerini रखते हैं तो पेश कर देता हूँ। sizin için belki gerekli değil ama diğer dünya için gereklidir. Ben onu beyan ediyorum. इस मस्जिद की तामीर का ऐलान तो 1997 में मुफ्ती राबे ने फरमाया था। Bu caminin yapımı 1997 senesinde 4. halife yapmıştı. Beturrahman ismini dahi koymuştu. और मुसक्कफ हिस्सा कवर्ड एरिया जो है Aşağı yukarı 2 मंजिलें हैं। 33 bin küsür फुट है, metredir. 47 metredir. दोनों हॉल जो है मर्द 76 metre minaredir. दोनों हॉलों की गुंजाइश Metre değil, feet. जिसका एरिया 6800 मुरब्बा Her iki kadın ve erkeğin her iki salonun नमाज पढ़ सकते yeri 6000 küsür feet'tir ve 1000 küsür insan burada namaz kılabilirler. हैं। पार्किंग के लिए भी काफी वसी पार्किंग है। 140 कारों की जगह है। Park yerleri için büyük 140 araba burada park edilebilir. जिसमें 1050 140 ना 1132 bir salon vardır. 50 Orada 1000'den fazla insan, 1100 camide ve 1000'den fazla insan burada namaz kılabilirler. Yani 2'den daha fazla, 2000'den daha fazla insan namaz kılabilirler. Kütüphane dahi vardır. Tebliğ merkezi, है, mutfak रूम है, ve क्या है,
4 tane defter vardır, bürolar var, murabbinin evi vardır, misafirhane vardır कैलीग्राफी भी यहाँ हुई हुई है। ve çok güzel bu kaligrafi yapılmıştır, yani güzel yazılar vardır. खास बातें मैंने बता दी हैं। Ben bunları beyan ettim. Gerekli olan बाज जायद खर्च शामिल bunun masrafları $8.5 मिलियन hemen hemen aşağı yukarı bazı diğer masraflar da ilave edilerek 8,5 milyon olmuştur. Allah-u Teala bu camiyi her bakımdan size mübarek kılsın चाहता हूँ। sizin için. Sonunda bir iktibas, Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın bir iktibasını okumak istiyorum. Diyor ki, कि उन नमाजियों के साथ है, mescidin asıl güzelliği binalar ile değil, वरना ये मसाजिद namaz kılanlarladır. Onlar ihlas ile orada namaz kılarlar. छोटी सी थी। Yoksa bu camiler viranedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in camisi küçüktü. छत में से पानी टपकता की रौनक नमाजी Tahtalarla bir hazırlanmıştı ve के वक्त में yağmur yağdığı zaman ürden su dökülüyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında dünyalardaki insanlar bir cami hazırladılar. Allah-u Teala'nın ismiyle Mescid-i Zirar. मस्जिद O da yıktırıldı. Bu caminin toprağı yerle bir edildi. ये हर Camiler için gereklidir ki takva için yapılmıştır. जमात की अपनी मस्जिद Her amidi bunu göz önünde bulundurmalı. Sonra diyor ki, और वाज cemaatin kendi camimiz olmalı. Burada cemaatimizin kendi imamımız olmalı ve vaiz yapsın. Ve cemaat insanların için gereklidir ki aynı yerde namaz kılsınlar cemaat ile birlikte. पैदा होती है Cemaat ve birlik arasında büyük bereket vardır. İftirak ile बहुत तरक्की देने iftirak kötüdür. और अदना अदना Darmadağınıklık. कर देना चाहिए। Birliğe terakki olmalı, ilerletmeliyiz. Küçük iftirak yaratan şeylerden göz yummalıyız. Allah-u Teala ona bağlı kalmamızı bize nasip etsin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.